Ini perjalanan mau main Alvin untuk menuju ke air terjun Lais Meraya. Yuk ikutin kami terus. Kita tiba. Untuk menuju lokasi jalan beberapa menit lagi. Wah, tinggi kali. Pakai ini. Aku mau kanina itu saya balik angin dulu. Oke. Biarlah gitu kan, biarkan mau. Mantap. Belakang. Perkari, Bang. Kan? Perkari, masuk, masuk. Ini bisa digunakan di jengkel. Orang sopan kan rupanya. Hei. Gue pernah di jengkel. Keren kan? Nah, kuku tiga. Ini, iya bang. Ini sih masuk.
Tahu gitu. Ini. Sungguh sangat melelahkan. Kan dia. Orang. Boleh kemana lagi? Kasih dan sayang menemani. Terkadang sadar diri menyebut dan memanggil namamu sayang. Suasana sedikit jemuran. Era, salam. aja bukan apa ya ke jalan dari sini tembus ke sana apa aja isi yang mengulir aja gitu iya, ya. itu aja. Cuma kalau kegiatan kayak gitu lah harus ada hiburan ya. Lemah kita Makanya itu kalau kawasan Kota Marga Satwa di atas hutan lindung juga. Jadi, boleh aktivitas itu boleh aktivitas kecuali ini boleh aktivitas cuma untuk riset gitu. Kalau misalnya aktivitas lain nggak boleh. Karena suaka Marga Satwa nggak boleh diganggu sama sekali ya. ya betul Tapi kalau